Lauri. Margus. Under Night Invert Excelates ehk kõige kohmakama nimega kaklusmäng eales. Saaksid seda korrata, Margus? Ei, ma ei taha. Mul see ei tule keele pealt niimoodi rulli välja. Ütleme lihtsalt uni eest. Jah, uni eest, nagu seda teatakse kaklusmängude kommuunis. Ehk siis, olgu see oli mäng nimega Under Night Invert, siis tuli Excelate ja nüüd on siis see kõige viimane versioon Latest, kus on siis 20 tegelast, korralik story mode, ja rohkem nagu suurt midagi ja väga head reinimuga, millest me siis räägime. Ja alustame siis storyga, et see siin on story leab aset siis enne neid kakluse, mis siin toimub ja siis enne seda arcade moodi, et siin on selline erinevad peatükid, mis räägivad erinevatest tegelastest, neil on 20 tükki, 20 rohkem. Neli esimest on siis Batista mälestused ja siis ülejäänud on tegelaste omad. Igast tegelastest ei ole tuu. Näiteks Helpin, mille ei ole enda seda. Nii. Annab natuke konteksti, aga nagu ma ise olen selline, kes mängib neid kaklusmänge, eriti nagu loos ei süvene, aga olen kuulnud, et see on natuke segane, aga teeb asja natukene selgemaks. Jah, kui sul meeldib tegelane ja saad tema kohta rohkem teada, saad siis selleks story mode ongi. Nii, aga lähme vaatame treenimoodist, et see mäng on natuke teissugune teises kaklusmängudest. Just, et siin saab kiiresti ette näha, et miks see nii kuidagi silma on jäänud meile vähemasti. Akatsuki, ta on siis tegelane ühest teisest mängust. Jah, ta on mängust nimega Akatsuki Blitzkamp vist oli see teist. Jah, ja Eltnum ehk siis tegelane, keda minagi rohkem mängina ei ole ka tegelikult sellest mängust, vaid tema on Meltibladist. Ja Meltibladi tegijad tegid ka selle mängu, ehk siis French Bread. Siin on igasugust animet, aga see tegelane on siis jah, ühest teisest mängust, mis ehk rääkis sellest, et kui põhiliselt kõi Saksamaa ja Jaapan ei võitnud maailma sõja, nii et sellepärast ongi see enne agagi puhke militaarriietus. Aga jah, siin saab siis kiiresti rääkida, et nagu mis selle mängu mehaanika on, et ise olen pädev või noh, pikka aega mänginud Street Fighter 4, aga siis kui 5 tuli välja, siis natukene, no ütleme, et ei käinud mänguga väga hästi läbi ja siis ei mänginud eriti palju kaklusmänge. Aga nüüd õnneks see mäng tundub nagu vägagi samas soonis olevat. Sest hästi tihti, mis mind nagu anime kaklusmängudest toib eemal on, et sellised õhusüsteemid, et nagu maa peal olev kaklus on sama kompleksne nagu õhus, aga siin enamasti kehtib kõik maa peal, nii et sul on siis oma, see on 4 nupuga mäng, et sul on siis sellised, sul on nagu see, praegu see on siis keskmine rünnak, see on kiirem, et see on siis light, medium ja heavy, ja siis on sul viimane nupp, millest ma saan Margus rünnak rääkida kohesti. Ise pole sellest veel 100% kindel. Aga mis siin mängus hästi köidab on see, et kui lihtne see kombomine on, et loomulikult sul on oma tava nupud ja siis kui sa teed kangiga mingisugust liigutust, olgu see nagu poolkaar või veerandkaar edasi või tagasi, siis saad igasuguseid sellised eri liigutusi teha veel otsa. Et sul on siis nagu normalid ja siis on sul specialid ja noh, neid on hästi lihtne kokku vaheldada ja nagu ülimalt, et sa võid lihtsalt teha ka nagu light, medium, heavy ja siis sellest tuleb juba selline väga tugev kombo. Ja siin mängus tõtab see ka see tagurpidi, et sa võid ustada heavy, medium, light. Just, et siin on hästi palju võimalik enda käe järgi asja sobitada ja see mulle alati meeldib, et sa ei õpi nagu kombosid nagu mingisuguse listi järgi, vaid sa lihtsalt ise katsetad ja vaatad, mis sulle kõige paremini nagu just nagu lihas mällu jääb. Ja siin saab igasuguseid asja siin endal lõpuks kokku vormida, nii kui siis see nagu enda nägemise järgi läheb. Ja noh, eks siin on siis hästi palju värke ka siin ekraanil, nagu panete tähele. Siin all on siis selline meeter, kus on siis 200 kohal, et see on siis XS, et see on selline standardne superenergia. Just siin kaklusmängude superid, et saad põhiliselt kas kasutada ühte nagu poolt sellest, ehk siis 100, et teha endale selline natuke tugevam versioonest tavarünnakust või sest erirünnakust. Või sa võid kasutada 200, et teha natuke selline uhkem rünnak. Muidugi teeb palju rohkem viga vastusele, aga noh, siis muidugi maksad rohkem meetrit ka. Aga siin kõrval on nüüd see keskel on üks selline teissugune asi, mis see, ja see on natuke selline unikaalsem asi siis Unreal. Et põhiliselt nagu paljud Arc Systemi mängud, noh, see on kõik minu arusaamine, et see põhiliselt hindabki sinu agressiivsust, et mida rohkem sa ründad, seda rohkem sulle tuleb seda vilkuvat kuubikute hunnikud peale. Ja nagu näha, siin grid ümber käib seene nagu väike tiksuv ring ja kui see täis saab ja sinul on rohkem neid kuubikuid nii-öelda kui vastasel, siis saad sellega endale natukene boonuseid nii-öelda. Et kui sul on see aura ümber, siis minu teada see vist sulle nagu lihtsalt lisa nagu... Su rünnakud on kiiremad, nad teevad rohkem haiget ja rohkem tegelikult nagu ei olegi midagi. Sa saad seda
ühesõnaga, kui sul on see ring täis, siis sa oled warpal state'is. Mm-hmm. See warpal state annab sulle kiiremad rünnakud, kiire tugevamad löögid. Sa saad seda warpali cancelida, vajutades kaks korda T-nuppu. Ja siis sa cancelid see, need blokid muutuvad superenergiaks. Arvestades seda, kui palju sa need blokke on. Ja sa saad selle canceli pealt, saad oma kombot edasi jätkata. Siis see neljas nupp, et sellega sa põlihitis nagu ka... Kui sa all hoiad seda teed, siis sa saad jah seda... Kriid kubikute hunnikult. Ja nagu ta ütles, et siis saab oma liigutusi nagu cancelida, et sa võid nagu teha midagi ja siis ops. Siis saab su kombo teeb potentsiaal suureneb veelgi. Nii et võib tunduda raske, aga tegelikult sa põhis peadki muretsema sellele, et... Sul on 2 meetrit. Sul on 2 meetrit, sul on see oma taa supermeeter ja siis 1 meeter, mis hindab seda, kui sa mängid agressiivselt. Nii et kui sa lihtsalt põnnad kuskil nurgas ja blokid, siis selle eest sa eriti palju ei saa ka. Nii et sa pead alati mingil määral ründel olema. Et see on väga hea mehaanika. Üldiselt siin treening moodis on väga palju võimalik teha, igasugust nagu näha siin datat, näha kombode kohta ja samuti oma nupuliigutusi siin kõrval näha ja eks kõike muud saab panna vastase tegema ka. Yeah. Nii, aga vaatame siin siis veidi veel edasi. Nii, lähme tagasi siis põhimenüüsse. Undernight Inbirthil on üks kõige parimaid kaklusmängude tutoreleid üldse. Kõik algab siis niimoodi, et siin seletab ära, eks, mis kus on liikuda, kuidas liikuda ja nii edasi, eks ju. Aga kuna meie seda juba teame ja musul on nagu enamus inimesed teavad seda, siis lähme natuke raskemate asju, lähme kuskile siia. Ja vaatame näiteks, mis on Assault, et siin õpetab mäng ära kõike kaklusmängudest, mitte ainult lihtsalt, kuidas seda mängu mängida, vaid ka kõik terminid, kõik asjad, kuidas kehtivad need asjad nagu ka muudes kaklusmängudes. Et siin on siis Assault Mechanic, mis on siis tee. Põhist, kui see on su esimene kaklusmäng, siis see on see, et see tutorial on nagu põhimõtteliselt üks suur loeng sellest, et mis asjad need kaklusmängud on ja kuidas neid nagu mängida. Muidugi, kui kõik lõpetad ära, siis mäng ütleb sulle ikkagi, et sa tegelikult pole veel täiesti valmis nagu päris inimeste vastu mängima 100%. See on selline kurb tõde, see on umbes nagu istudki mingi loengu läbi, see ütleks okei, aga nüüd sa ei saa ju minna seda kohe praktikas kasutama. Või sellest kohe töökohta ei saa. Mm-hmm. Ja siin on nagu igasugust erinevad asju, mida teha. Et võimalusi on ja ma ütlen, siin on neid asju 179. Kõik on erineva raskusastmega, algaja, veel algaja, keskmine, ekspert, veteran. Veteran, sa nagu elasid üle kaklusmängude sõja põhimõtteliselt. Siis on võimalik muidugi värve vahetada, saad panna need plaadid siia taha, eks ju, ma ei tea, ma tahan näiteks seda, eks ju, panen selle peale, eest on mul siin taga olemas. Tulen siia, et haan teile ikooni vahetada, mõtlen, et... Kas ta räägib eesti keeles? See on selle linni lemmiklooma on kuu. Mõtlen, et tahaks endale waifu pilti siia ja siis paned endale eltnumi. Aga näed, ei pand ka kohemata. Ja nüüd on olemas. Aga siis tegelikult mõtled, et see plate ei ole eriti kena ja siis sa mõtled, et tahaks nüüd haspando plate. Ja sa tuled siia ja vaatad, et kordol on väga mahedad kõhulihased ja paned peale ja näed. Perfektne! Sa lähed mitmik mängu ja sa näitad oma dominantsust lihtsalt vastasele. Kõik sood esindatud. Täpselt. See rõks siin on Wagner, üks uutest tegelastest. Ja see on üks nagu suuremaid asju Uniestiga, et me praegu mängime siis Uniesti, see on siis kogu versioon nagu räägiti. Uniel oli enda seda. Ja enne seda oli lihtsalt Undernight Inbirth. Just, ja nendel on ainult siin juurde, tegelasi juurde pandud ja Uniestiga tuli siis kokku... 4 tegelast. 4 uut tegelast. Aga lähme mängime siis ka äkki üksteise vastu. Jah, et saame siin ette näidata. Markus on oma standardne pult, nüüd mul on oma kang siin kaas, nii et natuke klõbistamist hakkab minu poolt kostma. Mhm. Aga kui sa siin juba natukene Akatski treeningus proovid, siis äkki see on isegi praegu valida. Et tema on selline hea nagu algustegelane, et tal ei ole väga palju selliseid eri asjadest, et tal ei ole nagu jubedat kompleksust, et sa õpid kombad ära ja pead survet avaldama vaenlastele. Ma vahetan nupud ka kõige kõttere, sest ma mängin natuke teismoodi. Need on ausad mängud. Ega ma ei hakka siin kohe taguma. Oih, vale asi. Nii. Ja siis... Võtan pohjal sellega. Nii. Võt nii, alustame. Nii, okei. Ja...
Ja muuseas, see mängus on ka autokombod. Ja just, et seda unustasin ka mainida, et kombodes, et kui et isegi see enda kombosid ei tule välja, siis võid lihtsalt ruutu vajutada ilusasti ja siis saab ka päris korralikke rõbedaid kombosid kokku siin vormida. Ma kõitan siin natukene vaiksemalt kui mu nuppu võtta, sest ma olen hästi harjunud mu nuppudega taguma, aga nagu näha, Eltnumil on eripära see, et ta toob oma relva võitusesse. Mul on ise endal ka nuppud vahetusse läinud, ma just panin tähele, sest mul on Marguse nuppu järgi. Aha! Endale ka väike vahetus, oih! Okei, nii, nüüd võime edasi lasta. Hästi paljudest asjadest, mis mina näiteks kasutan, ongi puhtalt kombod, mida ma ise olen kõdegi välja leiutanud. Ja mulle meeldib see oskus, et seda on võimalik selles mängus teha. Sest see pole nagu täiesti levinud asi. Peale ongi see, et õppi, mis see kõige tugevam kombo on ja siis jää selle juurde. Ja nagu näha, siin nagu mingi õhumäng käib, et üritame teine kaele hüppata, aga mitte mingit sellist nagu õhust teine teise kinnipüüdmist, et teha nagu õhus umbes 5 minutit kombot, et pigem siin kiired kättesaamised. Ja noh, siis saab muidugi maa pealt vastaseid ka kinnipüüda, kombosid veelgi jätkata. Ja üks nagu parimaid asju vist minu arust selle mängu üles on ka see, et igal tegelasel on just kui oma mingisugune süsteem, et Eltnumil, jah, nagu mainisin, on ju aike kõike püstasi ja rusikavõitlesse kaasa tuvudud, mis ei ole lihtsalt kõige ausam praktika, aga noh, mis siis ikka. Ai. Ja noh, need nagu see praegu see 100 meetrin on super, et need igal tegelas on 3 tükki, need on päris palju. No vaatame, näiteks vaatame veel mõnda tegelast. Vaatame jah, muid tegelast iga. Küla eest tegelast on nüüd välja võetud. Jah. No ma kasutan oma head trumpkaarid endame ära, et see on siis minu kõige lemmikum hetkel. Oi. Et see on natuke omapärasem tegelane kui Akatsuki oli, et ma lihtsalt ei hakka inimesele molli andma. Ja noh, ma tean, mida võibolla osad vaatavad mõtled, et äkki ta annab raamatuga molli, aga no seda ta tegelikult teeb ka, aga ta kõltab seda raamatut, et kutsuda välja sellise nagu koletise, kes põhiliselt siis sinu eest võitleb, nii et ma parimal juhul nagu juhin kahte tegelast. Mul on usk, kes muutub piitsaks lihtsalt. Nii et see on seene lemmikloomade võitlus. Et see ongi hästi paljudel tegelastel on hästi palju ulatust, nad saavad kas teisel pool ekraani lihtsalt mind igasuguste asjadega rünnata, olgu selleks mingisugune uss või olgu selleks mingisugune hiiglaslik koletis nagu mul siin praegu on. Siin aastal peab olema valmis, et see eest sellepärast, et vaenlane on teise pool ekraani tähendab, et ta sulle viga ei saa teha. Jah. Samuti väärib mainimist, et see mäng näeb lii hea välja. Jaa, sprite work on väga hästi tehtud, jah. Sa jalt kätte. Ja muusika on ka väga hea. Üpriski hea, et nagu mul on enda playlistiski, mida ma kõrgukondides või midagi sükkes kuulen, et mul on seal ka päris palju lugusid just sellest mängust. Paneb kohe sellised tänavakakluse tunded tegema, eks ole? Jah. Mõte, et müüja vaatas olesti otsa krossi poeg. Kas talle ka oma pizzaga pihtel ei? Ai, see jätkub. Jep, ta on siin väike mats veel otsa. Oi, siuksed ilusad kombotid. See on siis üks uus mekaanik, mis on siis cross-cast payload, mida sina ei ole kunagi teadnud, sest et mina olen vana versiooni. Mina olen ajast maas vana mees. Ka mina mängin unieli. Oi, sain kätte isegi. Hästi palju, mis mulle meeldib ka see, et sa õpid kombosid loomulikult ära nagu igas mängus, aga siin on hästi palju improviseerimist ka. Mulle endal seda tuleb väga palju ette, sest olles suhteliselt uus selles, siis ei või juhil teada. Oi, tuli väike, noh, sain nagu näha, see saab isegi maa pealt üles korjata vastast kombot jätkata, aga seda ei jõua alati teha. Noh, loomulikult selle tegelase miinus on see, et kui mul see koll on kadunud, siis ma olen natukene üks eelis kadunud. Ise saan ka võiksid kombosid teha, aga loomulikult kõige parem on siis, kui sul on kõike kilp olemas.
midagi. Väike vaikus tuleb vahepeal süveneda. Asi muutus tõsiseks juba. Siin ei ole kõigest... Siin on au nüüd nagu mängus. Kõige on ise huvitav. Noh, kui on uued tegevased, siis ei ole nende vastu eriti. Siin on kogemusi olemas. Oi, oi, oi. Oi, natuke liiga vara. Kohe läks. Kas meil teeb peale, nüüd peab ootama, et iga väike laks võib sellist haigut teha. Aga võt, nohikud võitsid. Aga vaatame veel mõnda tegelast või? Vaataks veel ühed tegelast ära, et... No nii, võtame, lähen praegu natuke... Tumedasse maasse ja vaatame, kes siin veel siis mõni... Siin on kaks uut tegelast. Siin on uus tegelane. No vaatame seda. Pole igas mängus olemat sellist väikest tõrgut, kelle on nii... Suured rusikad. Nii suured mehised rusikad. No proovime ära. Ja siis sa mängid ka ühe uue tegelasega. Jah, Enkidu. Kes on... Noh, tal on ka suht suured rusikad, aga jääb veidi alla. Ütleme nii. Oiksam. Okei, noh. Avastamise rõõm praegu siin kõigil. Noh, siin praegu kuuled, praegu kui keegi siin kuulab, siis muusika on eriti hea. Enkidu muusika on üks loor, mida mina olen siin. Oi, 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 okei. Ma olen ise kuulnud ka, kuigi ma ei ole Enkiduga kordagi mänginud. Need ei ole kõigest rusikad, või need on nagu raketid, NASA. Miks see tüdruk ei ole palgatud? Elon Musk. Üksid kombad praegu käivad ja praegu läkski see tugev mood käima. Mis sa peksad väikest tüdrukult, Margus? See ema sulle paremalt õpetanud? Ei. Mänguväljak on ka kohe. Tuled, särkid, et ta mees tuleb. Mänguväljakul annab väiksel tüdrukule peksa. Miks peaks mehe mitu särk olema? Tal oli õnneks kaasas oma nagu, noh, tal ei ole tüpragaas, aga ta on nüüd suured rusikad oma kondis. Oi, see on siin näkku ja noh, see tegelane teeb väga head XT nägu, kui keegi on kunagi tahtnud näha, et kõrge, mis see XT tähendab, siis saada pilt tale temast. Ops! Mul pole aimugi, mis ma teen, aga ta on päris lae tegelane. Ta on väga nobe ja ta saab päris hästi molli enda, aga noh, kahjuks see kord ta demonstreeriselt oskab ka väga hästi molli saada. Nii et lapsevanemad hoidke alt, ärge laske oma lapsi üksinda mänguväljakule, sest äkki... Aga laske parema lapsed seda mängu mängima! Jah, palun, sest... Under Night Inbird XL Latest. Olemas PlayStation 4, PlayStation 3, PlayStation Vital isegi ja kõik saad oma vahel mängida. Äkki varsti karvutada. Jah, ma palvetan. Show some oppai! Ei näita. Kui tahad oppaid näha, siis... Tooge PC peale ja saate mood. Siis seda mängu võib osta, mängida. Võibolla saab näha oppaid, võibolla kunagi. Oppai näitamine on praegu käigus või... Võib olla. Piisab küll. No piisavalt, jah. Ja selline ongi Sunday Night Inbird XL Latest. Just ament. Kaklusmäng algajatele, kaklusmäng veteranidele, kaklusmäng kõigile. Ja niimoodi see ongi. Kohtumis on järgmine kord siis ja tšau! Tšau!